Veitingastaður í turninum á Höfðatorgi í Reykjavík er illa farin eftir eldsvoða í dag. Rýma þurfti alla bygginguna. Tilkynnt hefur verið tjón í alltaf 5 fyrirtækjum. Palestínumaður sem ísraelskir hermenn bundu við jeppa helgina segir þá hafa hótað honum lífláti. Þegar faðir hans sá myndskeið af árásinni taldi hann víst að sonurinn væri látinn. Tæpur helmingur bandaríkjamanna segist ætla að fylgjast með kappræðum Donald Trump og Joe Biden á morgun. Þetta í fyrsta sinn í 70 ár sem sömu tvö nöfnin verða á kjörseðlinum í bandaríkjunum, tvennar kosningar í röð. Borgarstjóri kynnti hugmyndir að uppbyggingu 500 íbúða í Grafarvoginum í dag. Hann segir ekki gert ráð fyrir háhísum, heldur verði fyllt byggðarmynstri hverfisins. Fjölskylda í Garðabæ hefur undanfarið fengið froska í heimsókn í garðinn sinn. Einum af stærri gerðinni var bjargað í dag. Gott kvöld. Glerskáli í Katrínartúni sem hýsir veitingastaðin Intro er illa farin eftir bruna í hádeginu. Engin slasaðist en alltaf 5 fyrirtæki í húsinu hafa tilkynnt tjón. Fólk sem sat að snæðingi á veitingastaðnum þegar eldurinn blossaði upp segja að það hafi gerst mjög hratt. Veitingastaðurinn í glerskála í millibyggingu við turninn í Katrínartúni. Gestir hófu slökkvistarf á meðan beðið var eftir slökkviliðinu. Talsverður eldur, já. Þetta leit ekki vel út þegar við rændum að. En gekk vel að slökkva? Já. Allt tiltækt lið var kallað út. Engum varð meint af, en nokkrir urðu sótugir. Þetta glerþakka það hinum einu og glerbygging. Og við sjáum svartan reyk og sjáum eld. Og þannig að bara fyrstu verkefni á okkur var bara að opna okkur leið þarna inn. Og lögðum út lagnir til þess að byrja að slökkva í þessu. Eldurinn var bundin við tekni rými í lyftustokk. Elds upptök eru ókunn, en talið líklegast að hann hafi kviknað út frá rafmagni. Og eins og sjá má þessi glerskáli og þar með veitingastaðurinn illa farin. Bæði eru vass og reykskemmdir í glerskálanum og þá barst vatn í bílakjallara undir byggingunni. Ég ætla ekki að leggja mat á tjónið enn sem komið er, en það er ljóst að þetta er talsvert tjón, en þó miklu minna en áhorðist. En aftur, við erum ekki búin að fá að fara inn og við erum eftir að sjá hvort að reykur hafi dreift sér eitthvað húsið. Það kemur bara ljós síðar í dag. Vitað er tjón hjá nokkrum fyrirtækjum í húsinu, samkvæmt fréttatilkynningu frá heimum síðdegis. Öll byggingin var rýmd, en opnað var að nýju eftir hádegið. Í Katrínartúni vinnur fjöldi fólks sem leitaði skjóls fyrir rigningunni undir þak og strætóskýlum. Þá var leikskóli í grendinni rýmdur vegna ryks. Við ætluðum bara niður í mat, en svo lyftunar ekki að virka. Þannig var bara, löfum bara niður. Og svo voru að mæti í matsalinn okkar er svona aðeins fyrir ofan þar sem eldurinn var. Þannig við sjáum þá bara rautt og reyk. Þannig var bara, oh my god, þar eldur, hlaupum augljóslega út. Var ekkert eitthvað panik, fólk var ekki að hlaupa niður stigana eða eitthvað svoleiðis. Þegar við vissum að þetta væri á þessum intro veitingastað, þannig að sem ekki alveg kannski undir öllum skrifstofu byggingunni sjálfri. En það svona óþægilegt, en það var alltaf lagi svo sem. Þetta kallkerfi fer í gang reglulega, en við sáum að það var eldur, þannig að við drefum okkur út bara. En já, eins og Davíð segir, það var enginn að hlaupa, en við drifum okkur. Það var alveg svona óvá, þetta er bara að gerast, þú veist, maður alltaf að æfa náttúrulega svona, en maður gerir aldrei ráð fyrir þetta sé að gerast í alvörunni. Maður sem Ísraels her særði illa og batt við vélarhlíf jeppa helgina segir að hermennirnir hafi hótað að drepa hann. Maðurinn á sjúkrahúsi á Vesturbakkanum þar sem hann sagði í blaðamönnum sögu sína. تحت الفيس وكاتبين انه في انباء عن تواجد للجيش بالمنطقه اللي كنت موجود فيها انا اللي هي عند دار عمي منطقه الجبريات فقمت طلعت برا الدار بدي اشوف شو في يعني انه في حقيقه ولا لا فطلعت على الدور الجيراننا لقيت الجيش جد متواجد وشفتهم فحملت حالي لفيت بدي ارجع افوت على الدار بس ما لحقت الف الا اطلاق النار صار علي بشكل مش طبيعي Abadi var skotinn í handlegg og fót hann rétt náði að flýja og komst í skjól fyrir aftan bíl sem stóð nærri الجيش ما سمح لهم حكى لهم اتركوه
صار ينادى علي الجاب من الجاب يحكي لي اطلع من ورا الجاب حكيت له انا مصاب وما بقدر اطلع حكى لي يا بتطلع يا بتنام اول ما طلعت نزل الجند علي بلشوا فيي ضرب في عندي هون علامات من راسي بوجهي محل الاصابه من اجري مسكوني وشحطوني فيها وصاروا يضربوني عليها ايدي نفس الاشي رفعوا ايدي وجراي وزتوني اجيت على بوز الجاب طبعا اول ما جيت على البوز صيحت صوت عالي جدا قوي لانه الحراره كانت جدا عاليه فغلط علي سب علي وحكى لي اسكت Myndskeið af þessu vakti heims athygli. Faðir Abadís fekk símtal frá sinunum þegar hann hafði verið skotin í fótinn en síðan slitnaði sambandið og hann óttaðist það versta. Hann er leifis endur aftur á hennir. Það sagði til medvart ekki nú fyrir sjahít. Hattu nú alveg búið í gym. Hann er sætti að fækka þitt aðsab, hann er hann harrið. Hann er hann tókka nú 90% nú kún efni að þessi nú hann er hættið kullu búdúra fyrir vant að gæði Saga hans aðeins ein birtingamynd þess aukna ofbeldis á Vesturbakkanum sem sífellt harnar. Reykjavíkuborg stefnir á að reisa 500 nýjar íbúðir í Grafarvogi á næstu árum. Þá er einnig stefnt að því að þétta byggði í öðrum útkverfum borgarinnar. Það var engin tilviljun að borgarstjóri Reykjavíkur kynnti niðurstöður átakshópum húsnæðismál í Grafarvoginum í dag. Borgin stefnir á stórfellda uppbyggingu húsnæðis í hverfinu á næstu árum. Ég setti á fót átakshóp í húsnæðismálum strax þegar ég tók við og hann að skila núna tillögum sem hann hefur unnið samhliða öðrum verkefnum við að hraða allir uppbyggingu að byrja hér í Grafarvogi og fjölga lóðum, minni lóðum fyrir smærri verktaka. Lóðir í verkefninu eru minni en hefðbundnir uppbyggingarreitir borgarinnar þar sem tækifæri til að byggja upp smærri fjölbýli í bland við einbýli og parhús. Stendur að því að reisa 500 íbúðir á lóðum eins og þessum hérna sem þið sjáu hér fyrir aftan mig. Flæmið er nægt eins og þið sjáuð og ef allt gengur eftir er vonast til að þessa framkvæmdir verða hafnar þegar á næsta ári. En skipulagsferlið er náttúrulega framundan. Ef að vel gengur þá getum við sett fyrstu lóðurnar í sölu snemma á næsta ári. Stendur að því að þétta fleiri hverfi í framtíðinni til að mynda í Breiðholti, Úlfarsárdal og Grafarholti. Við erum að byrja að rýna önnur hverfi líka en við byrjum hér í Grafarvogi vegna þess að hér er mesta rýmið í skólunum, leik- og grunnskólunum. Og það skiptir máli ef við ætlum að fjölga íbúðum einhvers staðar í borginni að innviðirnir geti tekið við nýjum íbúðum. Borgarstjóri leggur áherslu á að þetta allt saman sé gert í góðri sátt við íbúa. Við þurfum að vinna þetta í sátt og samlendi við íbúana og lykilatriði er það að áformin uppbyggingu hér eru ekki einhver háhýsi sem eru allt öðruvísi heldur en Grafarvogurinn er. Við þurfum bara að byggja svona eftir byggðamynstrinu sem er hérna og Rísi Súnak, forsætisráðherra Bretlands og leiðtogi Íhaldsflokksins og Kýr Starmer, leiðtogi Verkamannaflokksins, mættust í kappræðum hjá breska ríkisútvarpinu í kvöld. Þetta voru síðustu kappræðurnar þar sem þeir tveir mætast. Þingkosningar verða á fimmtudaginn í næstu viku. Það stefnir í sögulegar kosningar og afhroð Íhaldsflokksins. Þátturinn var 75 mínútur og var víða komið við. Leiðtogarnir tókust meðal annars á heilbrigðismál, innflytjendamál, biðlista í heilbrigðiskerfinu og efnahagsmál. Dagný, búist þið að þessar kappræður skipti miklu máli? Það ekki búist þið að verði mikla breytingar samkvæmt greinendum í Bretlandi. Þeir telja að sé fónungur langt síðan það varði ljóst að verkamannaflokkurinn myndi fá mun fleiri atkvæði en íhaldsflokkurinn sem hefur verið völd síðustu 14 ár. Og hvernig líta nýjustu skoðanakannanir út? Sko, kosningakerfið töluvert frábrugðið því sem við þekkjum hérna á Íslandi, þannig að prósenturnar segja ekki allt. Mm-hmm. Við skulum samt kíkja á könnun frá YouGov frá 20. júní og samkvæmt henni þá fengi verkamannaflokkurinn 37% og íhaldsflokkurinn 19% samkvæmt þessari könnun. Og svo ef við kíkjum á fjölda þingmanna sem þessi flokkar fengju, þá fengi verkamannaflokkurinn mikinn meiri hluta allra þingsæta á breska þinginu og íhaldsflokkurinn myndi fá fæstu þingmenn sérst í söguflokksins, svo er þarna aðri minni flokkar sem nálíkin mönnum en við sjáum þá ekki þarna á myndinni. En í þættinum, sérst í kappræðanum í kvöld, þá voru þar stuðningsmenn beggja flokka og líka óákveðnir kjósendur og fólki sér fekk að spurja spurninga. Þá var eitt sem spurði leiðtogana hvernig þeir ætli að fjármagna kosningaloforðin. Við skulum sjá örstutt brot. If you're a small business owner and entrepreneur, we're going to abolish national insurance for the self-employed.
So those are the tax cuts. That's how we're going to pay for it. And that's the choice for you at this election. You can have tax cuts with the Conservatives, or you can have thousands of pounds of tax rises under the Labour Party, because he's simply not being straight with you about what is coming. Mark my words, your taxes are going up if he is in charge. Keir Starmer. False, but Mohammed, I'll answer your question. Everything in our manifesto has... So we've set out all of our plans. It's a manifesto for growing our economy, for creating wealth, to make sure our country is better off and that everybody within the country is better off. It's got clear columns setting out how much each of our plans is going to cost, and then a column saying where that money is going to come from. Frambjóðendur takast víðar á en í Bretlandi búist er við því að 20 milljóna fylgist með kappræðum Donald Trumps og Joe Biden á CNN á morgun. Þetta í fyrsta sinn í sögu Bandaríkjanna sem sitjandi forseti mætir fyrrverandi forseta í kappræðum. Yeah, this could be considered the most important presidential debate of all time. The country is very divided and polarized, and so the stakes are so great, both campaigns recognize that. Þeir Donald Trump og Joe Biden vilja báðir tryggja sér seinna kjörtímabilið í Hvíta húsinu. Þeir eru sammála fátt, en hafa þó sammælst að mætast í tvennum kappræðum fyrir forsetakosningarnar 15. nóvember. Þær fyrri fara fram á CNN aðfaranótt föstudags, það seinni 10. september á ABC sjónvarpsstöðinni. There are a few different ground rules in place for this debate. For one, there will not be a live audience listening to the candidates at CNN studios. Also, microphones will be muted except for the candidate whose turn it is to speak. Og sú regla ekki tilkomin að ástæðulausu. You're a senator. I'm not going to answer the question because the question is radical left. Will you shut up, man? Listen, who is on your list, Joe? Þetta í fyrsta sinn í 70 ár sem sömu tvö nöfnin verða á kjörseðlinum í Bandaríkjunum tvennar kosningar í röð. Og this is the first time that a sitting president and a former president will be meeting each other on a debate stage. Mikið rætt aldur forsetaframbjóðendana. Trump 78 ára og Biden að verða 82 ára. En þeir eru greinlega ekki of gamlir til að senda hvað öðrum tóninn fyrir kappræðinar. Joe Biden doesn't have a clue. Now we're going to watch. Is anybody going to watch the debate? Donald Trump lost two debates to me in 2020. And since then he hadn't shown up for debate. Now he's acting like he wants to debate me again. Well, make my day, pal. Búist við að mjög mörg fylgist með kappræðunum á morgun. A new AP NORC poll shows that Americans will be tuning in. About 4 in 10 Americans say they'll be watching it live, and more will be watching clips afterward or following commentary around the debate. These events, there's nothing else like it in politics, and there won't be before Election Day in November. Tens of millions of people, potentially as many as 70, 80 million people, will tune in for 90 minutes, not having seen either candidate debate for 4 years. Well, thank you. Julian Assange, stofnandi Wikileaks, lenti í heimalandi sínu Ástralíu í morgun og sneri aftur í faðm fjölskyldu sinnar sem frjáls maður. Eiginkona hans og faðir tóku honum fagnandi á alþjóða flugvellinum í Canberra. Assange samdi við bandarísk yfirvöld að vera látin laus gegn því að játa að hafa brotið gegn njósnalöggjöf þar í landi. Hann vakti reiði bandarískra stjórnvalda með rannsóknarblaðamennsku sinni stríðin í Írak og Afganistan. Eiginkona Assange sagði að hann þyrfti tíma til að venjast frelsinu og kæmi opinberlega fram þegar hann treysti sér til. Ummerki hafa fundist mikla hráefnisvinnslu til forna á stöð í Stöðvafirði og lýsisgerð frá víkingaöld. Í sumar rannsaka fornleifafræðingar meðal annars fjölda af vinnsluhólum en slíkur fjöldi hefur aldrei áður fundist. Þetta 10. árið sem Bjarni F. Einarsson kemur með starfsfólk fornleifafræðistofunar til Stöðvarfjarðar. Þau grafa upp og rannsaka það sem talin vera forn útstöð höfðingja sem sent hafi fólk til landsins að vinna verðmæti. Fyrst fannst landnámskáli og undir honum enn stærri skáli hinn mögulega útstöð. Aldursgreining bendir til að hún sé frá því fyrir eiginlegt landnám. Þar undir eru svo órannsökuð fleiri smærri og eldri mannvirki, fyrsta útstöðin mögulega. Fleiri mannvirki hafa fundist í kring og minnst 12 vinnsluhólur. Tvær þeirra eru inni í útstöðinni og hefur slíkt ekki sést hér áður. Önnur klædd hellum sem bendir til lýsiskerðar en slíkt var kallað hellugrafir í Noregi. Hvað þeir hafa verið að gera veit ég ekki en ég veit að hítin skipti miklu máli því að þær eru talsvert
ríkar af soðsteinum og soðsteinarnir eru hitaðir upp einhvers staðar annars staðar, til dæmis í langeldinum og færðar í holuna og hitinn nýttur til þess að framleiða þá vöru sem voru að reyna að framleiða. Og hvernig ætlið þið nú að komast að því? Hvað var að malla í þessum holum, jafnvel soðholum? Við höfum tekið DNA sýni, þau gætu sýnt eitthvað. Gripir sem eru reyndar ekki margir segja eitthvað. Mikil lýsisvinnsla úr hval og selsbyggi kallaði á verkfæragerð, fundist hafa hnífar og skröpur úr jaspis og glerhöllum, einnig ummerki áslátt sem var aðferð til að slá til steinhnífa. Mikil fjöldi af kringlóttum steinskífum hefur vakið forvitni og sumir talið þær vera spilapeninga. Bjarni er með aðra kenningu. Að þetta séu tappar í skinnmaga sem að lýsið var geymt í og þannig er til dæmis mjög heppilegt að flytja það á yfir hafið og ástæðan fyrir því að þeir eru svona minnstórir er að magar eru minnstórir þannig að minnstu eru helmingi minna þessi það geti þá verið minni magi sem þurfti minni stein. Froskar hafa undanfarið heimsótt fjölskyldu í Garðabænum og ekki fyrsta sinn svo verið sem froskar þrífist í nálæri tjörn og fari á flakk á votum dögum. Þeir eru þó ekki óvelkomnir, segir ungu drengur sem bjargaði einum í dag. Ég held að hann liði bara ágætlega en hann vill náttúrulega fara í náttúruna. Náttúrulega. Já, var það ekki. Við þurfum að passa sérstaklega, hann vill fá vatn. Þegar sko, já, það er mjög mikilvægt að við fáum vatn. Já. Rosalega mikilvægt. Vatn og líkamann. Vatn og líkamann. Já. Húðin andar í gegnum neðila. Froskar búa helst í röku loftslagi nálægt vatni og hlýrra lofti en á Íslandi, svo froskasamfélagið í Garðabænum er mjög sérstakt. Ekki hefur verið talin ástæða til að uppræta tilveru þeirra tjörninni sem er hluti af einkagarði. Mér skilst að þeir hafi fyrst komið svona 2017, þá höfum við tekið eftir þeim. Við erum enda flytjum inn eftir það, en 2022 sáast þeir líka, en þá þeir voru tölvert minni, þeir voru svartir og litlir, eða svona frekar dökkir og litlir. Þá hafa líklega körtur eða minni froskdýr verið á ferð. Mér finnst hann bara ógeðslega flottur. Mér finnst bara svona klikkað að þetta verið íslenska froskur. Það er ekki til nema núna. Nema núna, já. Hvað heitir hann? Pæla að kalla hann Frilli fréttafroskur. Bara á móti í garðinum hana. Já. Það eru bara morandi í froskum, sko. Hvað dattir í hug þegar þið funduð hann? Mér langar bara ekki að kyssa hann, sko. Vaxstytta af Abraham Lincoln, 16. forseta Bandaríkjanna sem var reist í höfuðborginni í Washington fyrir þessu ári, mátti sér lítils í hitabylgjunni sem þar geisar. Styttan bráðnaði í dag þegar hitinn fór í 36 gráður og höfuð hennar fjall að lokum af búknum. Þá bráðnaði stóllinn sem Lincoln situr á og varða polli. Styttan sem er í raun kerti sem hægt er að kveikja á er nákvæm eftirlíking að frægum minnisvarða Lincoln annars staðar í borginni. Lincolns er helst minnst fyrir að leiða Bandaríkinni gegnum borgarastyrjöld miðja 19. öld. Styttan verður reist að nýju leið og kólnar í veðri. 70 ár eru síðan Krossneslaug í Árneshreppi var byggð. Afmælinu var fagnað á laugardaginn með furðufatasundi, grilluðum pulsum og frásögnum frá fyrstu sund nemendum laugarinnar. Hreppsnefnd Árneshrepps og ungmennafélagið Leifur Heppni hófu laugarsmíðana 1953 og í byrjun júlí árið eftir var laugin vígð. Núverandi formaður ungmennafélagsins var barnaðaldri þegar hann kynntist lauginni fyrst. Já, 5-6 ára. Allavega þegar ég var 5 ára þá brann af ofan á okkur hérna Krossnir. Ég er hérna frá næsta bæ, sko. Þannig að þá var fjölskyldan hérna sumarið í skúrnum sem er hérna fyrir neðan. Börnin í sveitinni voru send á sundnámskeið í Krossneslaug og gistu í byggingunum við laugina. Hvað var maður lengi að læra að synda í gamla daga? Það var bara eitt sundnámskeið, sko. Hálfur mánuður. Fyrir utan það þetta var líka sko hálfgerð bara menningarmiðstu fyrir krakkana í sveitinni sko. Menn komu hingað á kvöldin og höfðu gaman. Sögðu sögur og allt það. 70 ára afmæli laugarinnar verður fagnað á laugardaginn. Þá verður furðufatasund og boðið upp á grilladar pilsur. Svo ætlum við að fá reyna að finna hérna sem voru hérna á fyrsta námskeiðinu og hérna fólk sem var á því og fá þá til að segja frá hvernig þetta var hérna í árdaga. Krossneslaug fékk veglega andlitsliftingu árið 2020. Ungmennafélagið fékk styrk frá byggðaþróunarverkefninu áfram Árneshreppur til að ráðast í framkvæmdirnar og nýttu tíman þegar ferðamennska var í lægð vegna COVID.
Krossneslaug er vinsæll áfangastaður og fær hátt í 10.000 heimsóknir yfir sumartíman. Frétt af einu sem kom með Norrænu og keyrði, sá að það voru bara einhver 700 km og keyrði bara streytingað, bara til að komast í laugina, einu rykk. Það verður gott að komast í laugina eftir þá, þann bíltúr. Já, getur rétt ímyndað er, sko. Sjáum þá hvernig viðrar á þá sem vilja grilla pulsur eða pilsur. Nokkuð myndaleg lægð verður komin suðaustur af landinu á morgun og mun hún beina norðanátt yfir landið yfirleitt kalda eða stinningskalda. Lægðinni fylgir úrkomubakki sem kemur inn á austanvert landið en úrkomulítið verður vestan til og bjart með köflum sunnan heiða. Hiti frá 5 stigum við norðurströndina að 16 stigum syðst. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær í kvöld. 10 mörk litu dagsins ljós þegar 10. Umferð lauk í bestu deild kvenna í fótbolta með 2 leikjum í kvöld. Í dag er akkurat 1 mánuður þar til Ólympíuleikarnir verða settir í París. Allt fer að verða til reiðu fyrir þessa íþróttaveislu. Og riðlakeppni EM Karla í fótbolta lauk í kvöld. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu atriði frétta. Veitingastaður í turninum á Höfðatorki í Reykjavík er illa farin eftir eldsvoða í dag. Ríma þurfti alla bygginguna. Tilkynnt hefur verið tjón í alltaf 5 fyrirtækjum. Palestínumaður sem ísraelskir hermenn bundu við jeppa helgina segir þá hafa hótað honum lífláti. Þegar faðir hans sá myndskeið af árásinni taldi hann víst að sonurinn væri látinn. Tæpur helmingur Bandaríkjamanna segist ætlað að fylgjast með kappræðum Donald Trump og Joe Biden á morgun. Þetta í fyrsta sinn í 70 ár sem sömu 2 nöfnin verða á kjörseðlinum í Bandaríkjunum 2 kosningar í röð. Borgarstjóri kynnti hugmyndir að uppbyggingu 500 íbúða í Grafarvoginum í dag. Hann segir ekki gert ráð fyrir neinum háhísum, heldur verið fyllt byggðar minnstri hverfisins. Fjölskylda í Garðabæ hefur undanfarið fengið heimsók froska í garði sinn. Einum af stærri gerðinni var bjargað í dag. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á rúf appið en þessum fréttatíma lokið verið sæl. Annað kvöld á RÚF. Ég einfaldur maður, ég heiti Gleb. Íslensk heimildamynd rússneskan mann að nafni Gleb Terekin sem skrifar litrík bréf til fjölmiðla og óskar eftir aðstofið að finna sér eiginkonu og vinnu á Íslandi. Brúkaupsljósmyndarar, sænsk þáttaröð þar sem fylst með brúkaupsljósmyndurum mynda ástfangin pör á þessum miklu tímamótum. Fjölskyldan í forgrunni, breskir gamanþættir hina óvíjafnalegu Jessop fjölskyldu,